Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны, нош кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Кӧнялы кулэсмозы школаяз зарни медален йылпумъясь егитъёс. Туэысен та данъетэз басьтон понна ЕГЭ-ын но бадӟым баллъёс люкано луоз. Толалтэ куасъёсын, нош гужем роликъёсын. Алнаш ёросын туала трасса лэсьтозы. Кулэ йылпумъяськозы ужъёс, тодӥз Вероника Ваулина. «Удмурт калык выжыкылъёс, легендаос но мифъёс» книга англи кылын луоз. Таӵе курон чузъяськиз Россиысь калыкъёслэн ассамблеясьтызы. Брангурт но Сеп Россиысь тужгес чебер гуртъёс пӧлы пырыны быгатозы. Шаерамы экспертъёс ужазы. Кыӵе луонлыкъёс усьтоз выльынлык гуртъёслы? Табере радызъя. Элькун больницаысь эмчиос кык нылъёслэсь улонзэс утьыны тыршо. Соос Каракулино ёросысь Галаново но Тарасово черкогуртъёс вискын ДТП-ын вӧсь луизы. 40 аресъем воргорон руль сьӧры юыса пуксем, машина бекмыллям. Пассажир интыын кык нылъёс мыно вылэм. ГИБДД-ын иворто: соос кутӥсь йӧосын утемын ӧй вал. Солы луыса но нылъёс туж зол вӧсь луэмын, али соос реанимациын, тазалыксы понна эмчиос нюръясько. Та дыре эмчиос эскеро ДТП-лэсь мугъёссэ, шурес учырез адӟем адямиослэсь юаллясько. Йылпумъясь ужкагазъёс прокуратурае но быдэ вуымтэосын ужась ёзэтэ келямын луозы. Та вакыт озьы ик уголовной уж ӝутонъя юан эскериське. Нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтэмын ЕГЭ-я. Тодмо луизы географиен, литератураен но математикаен баллъёс. Озьы математикая но литературая экзаменъёсын быдэн ньыль егитъёс одӥг но янгыш ӧз лэсьтэ, кык пиналъёс 100 балл люказы география тодметъя но. Нош кык полэс сюлмаськон зарни медальёслы мынӥсь егитъёслы. Туэысен сое басьтон понна огъякун экзаменэз но умой сётоно. Лыдэ басьтӥськозы математикая но ӟуч кылъя люкам баллъёс. Шор постолын школаез витьёслы гинэ йылпумъям егитъёссы ньыль кузя. Туннэ тодмо луиз, кыкез соос пӧлысь зарни медаль уз басьтэ. Соос математикаен 70-лэсь ӧжытгес балл люказы. Мы сегодня с вами повторим анатомию человека и вспомним строение костей. Шор постолысь 11-тӥ классэз йылпумъясьёс берпуметӥ экзаменъёслы дасясько. Алёна Данилова зарни медальлы мынэ, нылаш серекъя. Дышетскемез котьку но вылӥын ӧй вал. Куинь пуктэ ни вал дышетӥсез покчи классъёсын ӟуч кылын правилоосты кутыны быгатымтэез понна. Но бӧрысь таӵе учыръёс ӧй вал ни. Нылаш котькытчы вутскыны тыршиз. Нырысетӥ луиз дышетсконын но, школа улонын но, кружокъёсын но, волонтёр ужын но. Мон почти уг ужаськы ни. Мынам биология али трос дырме кутэ. Отын постоянно дышетӥськод, ваньмыз почти книгазэ, можно сказать, наизусть дышетыны кулэ, чтобы сдать тыны сое. Медакадемия мынам потэ, педиатрия факультетэ, но уг тодӥськы пока, кыӵе экзаменъёс, баллъёс тырмозы-а, уз-а. Нош огъякун экзаменын юанъёс секытгес но секытгес луо, пусъё дышетӥсьёс. Тросэз школа программая чакламын но ӧвӧл. Конечно, не школьный тросэз. Поэтому, ну, ми 11-тӥ классын электив ещё нуиськом. И со элективын, конечно, разбирать кариськом со вопросъёсыз. Но ваньзэ со разбираться уд вутты, потому что очень трос вопросъёс, кудӥз ӧвӧл базовой программаын. 13-го последний экзамен сдаём. И когда мы с вами встречаемся? Не знаю, потом не об этом. У нас ещё учебники не сданы. Шор постол школаез туэ 14 егитъёс йылпумъяло. Ньылез соос пӧлысь зарни медальёслы мыно вал. Но туннэ математика йылпумъянъёсты шараям бӧрсьы тодмо луиз, медалистъёссы кык кузя кылизы. С этого учебного года произошли некоторые изменения. Ребята должны будут подтвердить то, что они действительно достойны этой золотой медали. Они должны будут по русскому языку и по математике набрать не менее 70 баллов по единому государственному экзамену. Алёна Данилова математикая 70 балл люказ. 20-тӥ инвожое тодмо луоз ӟуч кылъя экзамензэ сётэмез. Мон малпасько, ну, уз лу, уз лу, мар-а. Мон, если али мон сое ӧй кары, то академиын или университетын мон сое доказать каро. Нош оглом Дэри ёросын 25 егитъёс школазэс витьлы гинэ йылпумъязы. Математикая ЕГЭ сётэм бӧрсьы медаль басьтыны чакласьёс ньыльлы кулэсмизы. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Элькунлэн кылем арлы бюджетэз азе пуктэм валтӥсь ужпумъёс быдэстэмын. Сыӵе йылпумъян лэсьтӥзы туннэ Кун Кенешын ортчем парламент кылзонъёсын. Депутатъёс, министерствоослэн кивалтӥсьёссы, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы мийым коньдэтысь уксёез кутонъя асьсэлэсь юанъёссэс сётыны быгатӥзы. 73 миллиард манет вуиз миым элькунлэн коньдэтаз. Уже кутӥськиз 71,5 миллиард манет. Коньдон ужпумъёсъя министр Станислав Евдокимов вераз, 98 процентэз уксё пӧртэм программаосъя люкиськиз. Уждун чакламъя будэтэмын, бюджет огазеяськонъёслэн ужзы огсыр нуэмын, пусйиз министр. Ваньбур поттон шаерамы 5 процентлы будӥз. Умой ужазы промышленность, гурт возёс, инкуазь узырлыкъёсты поттон. Миым шаерамы 300 иськемлэсь ятыр газ гумыос кыскемын, шуныт вайись 19 иськем гумыос выльдэмын. Но кулэяськон бадӟым на, соин ик уж азьланьтӥськоз вуоно аръёсы но, оскытӥз кивалтэт. Ростехнадзорлэн проверкаез вал, и пичи котельныйёс, кудъёсыз эгырен эстӥсько, соосты котёлъёсты чисто вошъяно шуизы. Вот, то есть примерно по скромным подсчётам милям 3 миллион дополнительно коньдон кытысь ке утчано, но ёрос администрациямы юрттом шуизы. Это Тольёнын, Варнин, Лесогурт, куать населённый пунктъёсын, если газ вуиз ке, конечно, ми котельныйёсмес выжтом уже чагыр эстонлы. Шаерамы куасьмем писпуосты сӥлёпуэн оградэ пуктыны быгатозы. Сыӵе кичӧлтонэз шараязы Удмуртиысь Кун Кенешысь депутатъёс Кун Думаысь депутатъёсын тӧрлыкын, бизнесын ужасьёсын котырес ӝӧк сьӧрын пумиськон дыръязы. Асьме депутатъёс валёжник сярысь федерал катэ воштонъёс пыртыны дэмлазы. Нюлэскысь куасьмем писпуосты утялтыса, инкуазез утьыны юрттоз, азьланяз выль ужан интыос кылдозы. Озьы ик Кун Кенешысь депутатъёс калыклы пу дасян ужез выльдыны ӵектӥзы. Кылсярысь, нимаз адямиослы нюлэсэз кораны чаклам интыосы электрон амалэз люкылыны. Ижкарысь сюресъёс вылын разметкаез 1-тӥ пӧсьтолэзёзь лэсьтозы, вераз туннэ карын кивалтӥсь Олег Бекмеметьев. Вераны кулэ, та дырлы огъя ужлэн витетӥ люкетэз гинэ быдэстэмын на. Та дырлы буёлэн пусъемын ини пешеходъёслы сюресъёсты выжон интыос, нош туннэ подрядчик йылпумъяны кулэ карлэсь шор люкетсэ. Ватсалом на, разметкалы гарантия 3 толэзь сётӥське. Толалтэ куасъёсын, нош гужем роликъёсын. Алнаш ёросын куасэн но роликен бызьылонъя сюрес лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько. Кытын со интыяськоз но ку йылпумъяськозы ужъёс, тодӥз Вероника Ваулина. Туэ Алнаш ёросын ортчизы 25-тӥ «Тол» гурт шудонъёс. Та стадионын асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматӥзы куасэн бызьылӥсьёс. Нош татын, та лыжный базаез лэсьтонын, ужъёс, тупатон ужъёс, лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько на. Куасэн бызьылон югдытэм сюрес тулыс палэ гурт шудонъёслы усьтэмын вал, но проектъя бадӟымгес уж чаклазы. Татын ик роллер бызьылон сюрес лэсьто. Оглом ужъёслы элькун но федерал бюджетъёсысь висъямын вал ог 40 миллион манет. Вань районъёс вал татын, ваньзы учкизы ни, шуо, на зуб попробовали уже лыжную трассу. А таре тани уже лыжероллерной трасса. Кӧня со метр, со трассаез луоз, лыжа? Протяжённостью 780 метров луоз лыжная трасса. Тани асьтэос адӟиськоды, уже вань освещённая трасса, та освещённая трасса толалтэ тоже ужаз ни. Та нуналъёсы татын котырзэ умоятон ужъёс мыно, бордюръёс пуктыло, сюрессэ вӧлято, шонерато. Та ужъёс кутскемын уже кылем ар куспын, но туннэ нуналлы ужась, лэсьтӥське выль лыжероллерный трасса. И милям малпаммыя, со нырысь ик кулэ асьме пиналъёсмылы, и ми сӥзиськом соослы татын асьсэлэсь тазалыксэс кыдатыны но выль вормонъёс басьтыны. Выль вормонъёс басьтыны чакла Владимир Лекомцев но, Удмуртиысь куасэн бызьылӥсьёслэн сборнойзылэн ёзчиез. Туэ но пияш зарни медальёс утӥз. Валамон, толалтэ куас вылын ке, гужем роликъёсын школа стадионын ӵошатсконъёслы дасяське. Лыжероллерный трасса наконец-то нормальный луоз, а то татӥ стадионтӥ ворттылӥськом по 500 метров, надоедает. Отын и переодеться сразу можно, и сразу тренировки, а ку лыжный база татын вал, лыктӥськом татчы, иногда чиньыос кынмо, отморозить кариськом. Вот. Али намного легче луоз. Матысь дыре спорт сюресэз асфальтэн вӧлдозы. Та толэзь пумын куас сётӥз ке, ужъёсты быдэстозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Удмурт калык выжыкылъёс, легендаос, мифъёс» книга англи кылэ берыктэмын луоз. Таӵе курон чузъяськиз Россиын улӥсь калыкъёслэн ассамблеязылэсь Красная площадь адӟытонын. Ку «Удмуртия» книга поттонни уж борды кутскоз но кыӵе мукет книгаос вылӥ дунъямын вал, тодӥз Татьяна Трофимова. Россилэн валтӥсь площадяз усьтӥське книга ярмарка. Удмуртилы сӥзем сэрегаз шулдырто Кияса ёросысь «Тайвади» но «Усточи» ансамбльёс. Книга ӝажыос вылын «Удмуртия» издательстволэн ужъёсыз. Лымшор, удмурты. Тани Тани Георгий Игнатьевич удмурт понна тани басьтэ диплом. Таиз тани «Россия» канал «Доброе утро» прямо локшо синмаськем. «Удмуртия» книга поттоннилэн кивалтӥсезлэн но валтӥсь редакторезлэн тодэ ваёнъёссы туж яркытэсь на. Соос али гинэ Москваысь фестивальысь бертӥзы. Книга поттӥсьёс пӧлын кык тужгес но бадӟым конкурсъёс ортчизы: «Лучшая книга России» но «Малая родина». Нимысьтыз пусйыны луоз «Тайна тамги» книгаез. Со ӵошатскиз сизьым томъем, 500-600 бамъем изданиосын. Дунъясьёс сое Россиысь ньыль устоосыз книгаос пӧлы пыртӥзы. Соос нырысь ик дунъяллям, кызьы туала вакытэ быгатыса сётэмын материал лыдӟисьлы. Со тунсыко мед луоз шуыса, материал лыдӟисез бордаз мед кыскоз шуыса, кызьы кутэмын фото но мукет материалъёс, и кызьы со чебер сиымон, гольтрес карытэк сётэмын лыдӟисьлы, сое мед басьтозы, мед лыдӟозы шуыса. Озьы тунсыкозэ вераны луоз издательстволэн фестивале нуллэм вань книгаосыз сярысь. Кылсярысь, удмурт калык дӥськутъя книгаосын туж тунсыкъяськизы Китайын улӥсьёс. Соин ик тросэз соос кошкизы Китае. Лудорвай музей-заповедник сярысь поттэм ужзы 2018-тӥ ар понна «Усто книга» конкурсын лауреат луиз. Россиысь калыкъёслэн ассамблеяысьтызы курон вуиз берыктыны удмурт калык выжыкылъёсты, легендаосты но мифъёсты англи кылэ. Со ми понна туж шумпотымон, соин ик гижысь пиньыс кутскиськом та уж борды. Таӵе вормонъёс издательство понна Удмуртия автономи басьтэм дырысен 100 ар тырмон азьын туж данъяськымон луо. Со улсын йылпумъян ужзы но дасяське. Ӝоген «Секреты удмуртских мастеров» нимо книга потоз. Отчы ми люкалом удмурт калыклэсь вань ужъёссэ, мар-а шуом, кызьы корка юртъер ӝутон бордысен кутскыса, пужыятон нозь вуттыса, соин ик со, малпасько, Москваын но, Удмурт шаерын но, кытын ке кунгож сьӧрын но туж тунсыко луоз. Шумпотымон, кунамы йӧскалык изданиосты адӟо, дунъяло, соослы саклык висъяло, шуэ Юрий Кузнецов. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Йошкар-Олаын финн-угор лулчеберетъя выльзэ шоркарез быръёзы. Вожвылъяськонэ куинь гуртъёсысь вазиськонъёс вуизы: кыкез Эстониысь, огез Башкортостанысь. 12-тӥ инвожое нимысьтыз быръем жюри вазиськонъёсты эскероз, ӵектэм программаосын тодматскыны быгатоз. Тодады вайтом, финн-угор лулчеберетэз азинтонъя 2014-тӥ аре ужаны кутскем та ӵектослэн нырысетӥ шоркарез луиз Шаркан ёросысь Быгы гурт. Татысь удмурт культурая центрлэн кивалтӥсез Жанна Ермолаева жюрилэн одӥгез ёзчиез луэ. Заявкае пыртэмын ваньмыз. Кӧня улэ адями со интыосын, верасько-а соос анай кылынызы, вань-а пиналъёссы, кылё-а отчы улыны. Но туннэ нуналлы тужгес но тунсыкоез мыным потэ остров Кихну. Малы ке шуоно, соослэн тросэз объектъёссы ЮНЕСКО пыртлэмынэсь. И вот мон малпасько, туж соос понна дурбасьто. Нош Пичи Пурга ёросысь Брангурт Россиысь тужгес чебер гуртъёс пӧлы пырыны быгатоз. Кунын нимысьтыз ассоциация кылдытэмын, отысь экспертъёс ик тыршо тужгес чебер гуртъёсты но шараяны. Россиысь тужгес чебер гуртъёс пӧлы Удмуртиысь Сепез но Брангуртэз пыртыны ӵектэмын. Соос тужгес аспӧртэмлыко, тунсыко историен луо. Экспертъёс нырысь ик 18-тӥ дауре кылдэм Брангуртэ вуылӥзы. Бурановской волость туж бадӟым вал, Сарапульской уездэ пырыса, 35-лэсь трос татын гуртъёс вал. Татын туж бадӟым просветительской уж но кутскемын со дыръёсы ик, нырысетӥез, шуом кадь, церковно-приходской школаос но мар кылдэмын бере. Со ми, Пурга ёросын улӥсьёс, сразу малпаськом, что татын Пурга ёрослэн и даже, шуом кадь, быдэсэз кулэ даже кыкез. Но валамон, та Брангуртэз нырысь ик тодо Евровидениын вормем но черк ӝутыны быгатэм песянайёслы луыса. Пятый год уже вот пошёл. Люди приезжают и говорят: «Откуда, говорит, теплота?» Но здесь же у нас каждый кирпичик чей-то кирпичик, каждый материал чей-то материал. Черк пуктоно вылэм малпан кылдэм бере ик жингыртӥсь луиз. Тодэ ваёнъёссэс кисьтӥзы песянайёс вуэм куноослы. Бай воргорон куремъя соос тодмо 12 кырӟанъёсты удмурт кылэ берыктыса гожтӥзы. Со ик луиз нырысетӥ уксё поттэмзы. Я понимаю сейчас, надо. Надо прям смело открывать дверь, несмотря на свой удмуртский менталитет, я знаю. Всё равно надо стучаться в двери, открывать двери и делать, если ты в себе уверен. А мы были уверены, потому что уж очень это светлая мечта была. Брангуртысь песянайёс али но тэк уг пуко. Черк бордын арлыдоослы чаклам юрт ӝутыны кутскизы. Али проектсэс йылаз-пумаз вуттыны тыршо, коньдон люкало. Мы сделаем всё для того, чтобы помочь этой благой инициативе. Как раз это не замещение социальных функций государства, а именно синергия, помощь тем, кто в ней нуждается. Россиысь тужгес чебер гурт ним инлык басьтӥзы ке, татчы эшшо но трос калык люкаськоз, оскытэ ассоциацилэн кивалтӥсез Александр Мерзлов. Но со нимез басьтӥсь гуртъёс пӧртэм куронъёслы тупаны кулэ. Нырысь ик тунсыко архитектура, котырысь чебер инкуазь, куно пумитаны быгатон но трос мукет. Елена Егорова, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.